الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه في الدارين، آمين. تمهيد إلى أن قال: والمحترف الذي يحتاج للكسب لعياله ليس له أن يضيع العيال ويستغرق الأوقات في العبادة، بل ورد في وقت الصناعة حضور السوق والاشتغال بالكسب، ولكن ينبغي ألا ينسى ذكر الله في صناعته بقلبه، بل يواظب على التسبيحات والأذكار وقراءة القرآن، فإن ذلك يمكن أن يجتمع مع العمل ولا يفوت. ومتى فرغ من تحصيل كفايته يعود إلى العبادة، إلى آخره. Para jamaah rahimakumullah, yang masih ingat apa yang menjadi pembahasan eleq minggu bulan julu, yang membahas bulan julu, yaitu beberapa hal gawean atau amalan-amalan tetep. Amalan tetep niki disebut dengan wirid. Amalan tetep niki disebut dengan wirid. Nah, wirid niki amalan berupa amalan gawean. Araq kalen wirid niki bacaan. Araq kalen wirid niki puasa. Araq kalen wirid niki berinfak dan bersedekah. Dengan duit batur saq istiqomahang pegawean saq jari amalan harian. Maraq pelungguh sami malam Jumat betulan. Nah, niki wirid. Ndeq je besentulan yasinan. Ndeq je yasinan, kadang-kadang niki, napi aran niki, bacaan-bacaan saq lain. Niki istiqomah terus. Maraq tiang tu balik ke rumah malam Jumat sekarang, tiang amalan yasinan. Yasinan sambung amalan tiang 49 kali dengan berjamaah, misalkan 50, 49 saq baca, saq lain terus. Yang penting 49. Kemudian dibarengi dengan doa khusus baca Yasin 49, yang mana doa ini diijazahkan oleh guru tiang Syekh Adnan Hikmatullah bersama Syekh Said Hamid Al-Kaf Al-Banjari. Beliau berdua menerima dari gurunya Syekh Yasin Isa Al-Madani. Beliau menerima dari gurunya Syekh Habib Muhsin Al-Musawa. Jadi, yang baca, yang mulai yang ini dari tahun 1976 sampai mangkin 2021, itu ninggal. Nama malam Jumat aran hingga Isya, ya pasti mengamalkan. Nah, ini amalan wiridan berupa bacaan. Araq kalen batur masih wiridan amalan isin qobliyah ba'diyah. Ndeq wah nganti aran qobliyah ba'diyah. Ya, terus, ane nak kemudian lantaran terlambat dia qadha. Dia qadha. Jadi, Niki namanya wirid amalan. Araq kale dengan bewirid isiq sembahyang witir. Ndeq puase doang tapi berwirid, beramalan tetap isiq witir. Tak pernah dia tinggalkan namanya sholat witir. Araq kale batur berwirid isiq amalan puase Senin Kemis. Puase hari Senin dan hari Kemis. Nah, ndeq Tuhan ndeq. Puase Senin Kemis terus menerus. Jadi namanya wirid. Araq kale batur bewirid isiq ngaji maraq tiang pelungguh mangkin niki ngaji. Menawa jelo kedue ni leq bilang bulan, pegawean saq araq leq bale ngaji. Kegiatan kesibukan saq araq leq bale pade ngaji. Kita lepas. Karena apa? Gawe wiridan saq araq leq Masjid Jago sekali sebulan. Nah, niki disebut wirid. Araq batur masih saq bewirid isiq sedekah. Bilang dulu dia dua berimpang, mana-mana 1.000, 2.000, yang penting araq suku leq kantong, sedekah. Nah, niki walhasil banyak orang berwirid niki dengan bermacam-macam luar pegawean sekolah. Maka harus di antara kita memiliki wirid, sehingga Nahdlatul Ulama menyusun wirid siwak. Wirid siwak menyusun. Araq Katibul Haddad, maraq tiang, yasinan pertama subuh kali dengan doanya. Terumbu malik isiq Ratibul Haddad, kemudian terumbu malik Istighosah Naqdiyah. Nah, iki bilang malam Jumat ya, sejam betul. Bilang Minggu. Lemaq pade nyaksian, inggas Isya. Wah, saq inggas Isya, salat Isya, langsung temulih. Karena tiang anggap itu amalan tetep. Adeq ie muncul mati. Ie muncul mati. Maraq pengajian lagi. Ie jok mati, jakat tuah mati, laguq araq pengajian, lebih-lebih pengajian niki saq ite mangkin pelungguh sami yang mengamalkan wirid ngaji sekali sebulan di Masjid Jago bilang Rebo ni, saq niki doang totoq. Araq masjid pengajian-pengajian saq lain endah pade ngarang. Tapi contoh. Mungkin mati kena meninggal dunia. Kemudian dilanjutkan oleh anak dia ini, mematah anak dia, dia baik pada malam ngaji. Terutama pengajian saq jalan nasi Al-Quran, leq Masjid Jago, dua kali, sekali sebulan, Rebo kedue. Berkelanjutan siq bije jari, bije jari pelungguh sami lanjutan pegawean ite saq mangkin niki. Jakat tuah mangkin niki mauq pahale ite pade dengan doa. Jakat tuah mangkin. Pengadiq-adiq saq solah, saq tepeterus isiq anak. Nah, anak jari saq ngamalang peterusan luan dengan toaq niki, ie mauq barokah, keberkahan, barokah rezekinya, barokah ilmunya, barokah anak jari. Ndeq bae saq ndeq adeq araq bae pengadiq anak jari selain due bande amalan saq solah. Ndeq kanggo harus ngaraq. Maraq misal mangkin pengajian saq tengaraq. Niki pengadiq-adiq almarhum saq tepesaq. Nendeqman saq tepesaq, Datoq Tombo. Nendeqman Datoq Tombo, Datoq Alwi. Datoq Alwi, Datoq Tombo, Datoq Alwi, Datoq Pesaq. Ie ngaraqang image niki turun terus. Nah, dengan toaq saq pengadiq niki, wah, tekan meninggal dunia, ie kebuktian ite sebagai anak meneruskan. Terus buat kesalahan saq tepengadiq dengan toaq. Ite mauq barokah, keberkahan yang kita dapat. Nah, barokah niki nampak leq anak jari, nampak leq bije jari, nampak leq ibadah, nampak leq ilmu. Nampaq leq pegawean-pegawean saq gawe sehari-hari nampaq wai keberkahan. Nah, niki lantaran niki keberkahan saq tadi dengan toaq barang solah, bu idup terus. Niki bahasa ulama rahimahullah taala. Nah, mu ini bulan saq julu tiang matur leq pelungguh. Berembe-rembe wan pegawean, apapun gawe barang solah. Kita istiqomahkan barang saq solah niki sampun pite ridho Allah Taala. Di samping ridhonya Allah, juga rahmat Allah Taala. Saq due niki kita boleh. Pertama, ridho Allah, saq kedue rahmat Allah, pasti kita akan memperoleh namanya surga. Dengan surga Allah Taala niki langan temeu rahmat Allah. Ndeq cukup isiq pegawean saq solah mangkin ngaji, sembahyang, baca Quran, bewirid. Ndeq cukup. Yang menyebabkan kita masuk surga adalah rahmat Allah. Nah, iye saq kejar mangkin kade ridho Allah Taala. Lamun wah ridho Allah Taala pade gisi kita peroleh ridhonya Allah. Searan barang teridai dengan saq wah teridai, berembe-rembe kebeleq dose bande kesalahan, pasti tetampunan. Sampun tiang contohkan bulan yang dulu, anak saq sanget taluk tele bengek, memalukan orang tua, laguq kanak niki tobat dengan uleq leq bale dengan penuh kesopanan. Mun ngendeng maaf dengan toaq inaq amaq, mun nyiru kemes iman, iman anak, iman amaq, iman inaq. Nae nina mun siru kegedet soleh telah. Karena apa? Karena kita sudah meredoi. Au, ada mulai kerempet. Mencut muda ane mau di depan kita mulai. Alhamdulillah, maaf. Semenuan dia, semenuan jua tiang dulu. Muta irup-irup, lindu-lindu, dan pegawean panjang lain. Pegawean ndeq tuah merari, pegawean ndeq tuah sadar, ndeq tuah insaf. Wah, nuluin lalo kesalahan, kelalaian. Lalu menyongkol di sembahyang asar. Kadang-kadang maghrib ndeq sembahyang. Ndeq tuah merase salah ya Allah Taala, sangat kewajiban. Muat lupa deh. Lupa dengan kesalahan, saat keluar kesalahan. Tetapi karena kita mengerjakan pegawean yang menyebabkan reda Allah, insya Allah kesalahan-kesalahan masa lalu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala karena kita telah memperoleh namanya reda Allah. Dia sangat kejar. Nah, di antara yang sudah tiang jelaskan jalan-jalan mendapat reda Allah, aran enam. Yang sudah tiang jelaskan, pertama, abid, kuat ibadah. Siang malam ibadah. Ibadah ngaji, ibadah tahajud, ibadah sembahyang, ibadah baca Quran. Pokoknya naraq lelapan ibadah. Mending kembali tao melinggih di masjid, mending masjid di kedai. Laguq ape tegawe ibadah? Ape saq pite? Ridho Allah, rahmat Allah, surga Allah Taala. Jadi, ie langan mete niki. Nah, niki cocok untuk tiang pelungguh sama lingsir-lingsir niki. Wah kurang kelapa, di dalam serang melinggih di bale, berzikir, bertasbih. Kemudian, nah, ini satu ridho Allah Taala dengan jalan ilmu, dengan alim. Dengan alim ini berfatwa. Di samping berfatwa juga, tadris, mengajar. Di samping mengajar juga, tasnif, mengarang. Nah, niki araq dengan alim. Pertama berfatwa, ndeq dia berfatwa mengajar, ndeq dia mengajar mengarang. Ape mun pite dengan alim niki, gambaran niki ruan kerajin, lamun pite ridho Allah Taala, rahmat Allah, surga Allah Taala. Laguq ie langan mete. Araq kale tiang pelungguh enem-enem araq. Araq tiang pelungguh kuat ibadah, beda alim. Saq ketelu saq sampun tebahas bulan endah niki diantaranya muta'allim. Muta'allim niki kagak tiang pelungguh ngaji. Hadir leq pengajian niki salah satu ibadah. Kerajin ngaji kaya. Dengan lima baik taek derajat jari ustaz, entah jari murid dong ini kan. Ini datang bengkel lah, ninggal ke bengkel, pindah ke Datuk Alwi, Datuk Faisal, ninggal Datuk Faisal, pindah ke Datuk Alwi, ninggal Datuk Alwi, pindah Datuk Khairi. Di luar dengan, di luar baik saya jadi ustaz, jadi tuan guru. Apa membeda ustaz dengan membeda ridho Allah Ta'ala dengan ibadah guru? Masih ini, nongak lain Datuk Bengkel, masih banyak. Sampai ninggal Datuk Bengkel dengan sini, nongak di Datuk Faisal, ninggal Datuk Faisal, nongak di Datuk Alwi, Datuk Alwi ninggal Datuk Khairi. Apa membeda ridho Allah Ta'ala, syurga Allah Ta'ala, rahmat Allah Ta'ala. Juga apa langan mereka? Muta'allim, ngaji. Dengan dia mari bahasa Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala, siapa di antara kita bedoe duse bande maka oleh Gunung Tuhama, mane mati Gunung Rinjani, sugul leq bale niat nuntut ilmu, kemudian duduk mendengar mawa'iz, peringatan, mau'izatan hasanah dari masyayikh wa ibu. Kemudian berazam nak ngamalan, berusaha ngaji. Maka orang yang keluar dari rumahnya membawa dosa yang sangat besar, mantuk leq pengajian, kesebalik soleh wa tatampunan Allah Ta'ala. Berkat dia. Ndeq main-main pengajian, ndeq pada malas. Ndeq kuat tambah dengan zikir. Mulai dengan jiwal jam 4, zikir sampai jam 5. Terbanding dengan sopoq zikir jam 4 sampai jam 5, araq setiap tukul melinggih di majelis ilmu dari jam 4 sampai jam 5, tertimbang pahala masih beratan pahala dengan senang. Ande tak nimbang pahala masih beratan pahala dengan senang. Kembali dia ngaji beli lalu pahala, saya rasa baru ngaji niki untuk diri sendiri dan bisa dimanfaatkan oleh orang lain. Lagu-lagu zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh, baik pahala, jadi ada biasa. Ya, imam. Lagu-lagu tu ngaji, ane tak mau ilmu, mau pengetahuan, jadi dia dengan lain. Ane salah kan batuk, kayak bok ngaji, ini kanggo. Jadi, untuk itu sebabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat pelit dan tidak pahala dengan. Sehingga Allah Ta'ala manikang malaikatullah, malaikat-malaikat saq araq di langit manikang turun, kemudian mengkelah keletek malaikat untuk memayungi dengan saq nuntut ilmu. Dengan kemih. Kenapa seperti itu, ya Allah? Ridha bima yasna. Ridha lalu Allah Ta'ala tetiap pelungguh sama kawin. Jadi, dengan saq rajin nuntut ilmu, sampun beda apa? Syurga Allah Ta'ala, rahmat Allah, dan ridha Allah Ta'ala. Nah, niki kesimpulan pembahasan dua kali pertemuan. Nah, mangkin niki apa langan selain siq ibadah, selain siq alim, selain siq nuntut ilmu, bahasan ulama langan kita ridha Allah Ta'ala, syurga Allah Ta'ala, rahmat Allah, al-muqtarif, lalu minta, lalu tunggu. Alladzi yahtaju lil kasbi li iyali, dengan saq memiliki beban untuk mengisi kebutuhan anak-anak. Mangkin tiang pelungguh merariq, wah saq merariq bedoe tanah, ini merariq niki wah lain tanggung jawab. Dengan merariq niki, saipi anak nine dare, Nyerah tanggung jawab saq araq leq amaq, saq araq leq bapaq. Ini kena ankahtuka, aku menikahkan kamu. Arti aku menyerah tanggung jawab 100% kepada kamu, wahai pengantin mama. Ye kena aku nikahkan kamu, aku menyerah tanggung jawab. Dengan mas kawin sekian. Makna niki dengan segala sandang pangan papan. Saq jadi kebutuhan irup anak saq mule, aku epe kewajiban kamu lain. Segala macam kepentingan kebutuhan anak saq nine ni kamu epe, ye epe kewajiban. Maka pengantin mama menyebut, "Aku menerima nikahnya bulan ke bulan dengan mas kawin sekian dibayar tunai." Nah, berarti semua kewajiban ayah daripada perempuan ini antara anu baru sudah lepas. Maka menjadi tanggung jawab penuh daripada pengantin mama. Sandang, pangan, papan, kehormatan, keamanan, kenyamanan, semuanya ini tanggung jawab daripada pengantin mama. Niki. Nah, setelah kita kawin, maka beban tiang pun sebagai kepala keluarga bertambah. Baru setahun berariq bedoe anak, bertambah beban. Maka basen ulama rahimahullah taala, "Alladzi yahtaju lil kasbi li iyali." Orang-orang yang memiliki kebutuhan untuk mencari nafkah li iyalihi, untuk anak dan istri. Laisa lahu an yudayyi'al iyal. Ndeq kanggo ite saq mame pade menyia-nyiakan, peseaq-seaq anak, ndeq kanggo. Tidak boleh kita seorang laki peseaq-seaq anak. Ndeq bertanggung jawab leq anak jari. Wa yastaghriqul awqat fil ibadah. Mun ngalur anak jari, mun ie lalo ibadah. Anak jari dia rasa kakak. Bal wirdi fi waqtin as-sina. Hudurus suq wal istighalu bil kasbi. Nah, jari ndeq kanggo alur adiq terlalu ibadah, bahkan temanikang supaya kita mencari nafkah. Nah, yang tiang maksudkan di sini, pegawean tiang pelungguh yang mencari nafkah untuk kepentingan keluarga niki bagian daripada ibadah. Misal matur tiang langan kemite tuan guru bangket. Lalu leq bangket kelemaq dengan niat sitaq pade mete ruan kepentingan keluarga, kebutuhan keluarga. Pegawean saq lalu leq bangket niki ibadah. Reken ibadah. Lamun tiang tuan guru ndeq araq bangket, tiang lalu milu begawe, gawean bangket dengan sebagai buruh tani juga itu ibadah. Nah, lamun tiang tuan guru campur aya pegawai negeri jari, lalu di kantor bilang lemaq ibadah. Lamun tiang ni bedagang, lemaq wah tasudul balik, wah tasudul balik, tokol di peken. Ape gawe di peken? Bedagang, pite bati. Saq lalu hadir sugul di peken pite nikaken pite napakah niki. Dakan di peken taoq, dakan mentu tereken ibadah. Jadi nawaitu tiang pelungguh lalu di bangket, lalu di peken, ie niat. Asal pite rezeki Allah Taala, seturun Allah Taala untuk mengisi kepentingan kebutuhan keluarga. Pahale mauq niki. Pahale mauq niki. Laisa lahu wa yastaghriqul awqat fil ibadah. Bal wirdi. في وقت الصناعة حضور السوق والاشتغال بالكسب. Ada saq bau deket saq pade begawean, sibuk di pekerjaan niki. Isi juga dengan ibadah. Nah, niki pedagang-pedagang yang sering menyaksikan di Mekah, Madinah. Mun ndeq araq dengan belanje niki, tasbih, tasbih. Ndeq jaq tasbih, Quran jaq ngaji. Araq tame dengan bedagang, Quran minum. Araq tame dengan bedagang, tasbih mungkul, melayani dengan sebenar. Ndeq araq dengan bedagang, zikir. Bertasbih, berbaca Quran. Sambil mengerjakan sesuatu. Niki ruang. ولكن ينبغي ألا ينسى ذكر الله. Maka seharusnya, seyogianya bagi kita, ndeq lupa sekalipun begawean bangket, zikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, في صناعته بقلبه, ndeq tao بقلبه, ndeq tao dengan hati. Nah, niki. Laguq alhamdulillah, entah teleq ruen pegawean tiang pelungguh saq araq leq Dese Dasar. Rate-rate Lombok niki, alhamdulillah. Laguq ndeq kenaon bae saq berniat niki. Jadi perlu tengaji adeq tao pasang niat. Mu ape unin niat? Apakah bilang lemaq taq beniat? Paling solah bilang lemaq. Laguq ini mulai saq aran begawean. Tun ujan atau ngaru, alhamdulillah, turun ujan atau mulai ngaru nani. Baru lalu ngaru adeq naraq sitaq nyelesian. Ape aranne, kepentingan kebutuhan keluarga. Nah, di samping niki oleh ulama, ndeq begawean doang saq pade dengan dalam. Tetapi di samping pegawean juga ndeq lupaq siq doe. Karena yang memberikan hasil, saq ngican hasil pegawean niki Allah Ta'ala. Muye mun telupaq saq ngebin, saq ngican. Semai maq sulit lalu pade nerimaq rezeki, sulit pade mengobati. Ye side-side doang talatak, taletak, baruq sejengkang tedai si ujan, pelabur, maku, terus lemes. Araq leq Lombok Timur, sangker stres. Stres cai Lombok Timur. Semeni wah maku nike telaku jari pire jute dalam ni, Lombok Timur, lambian niki berujan. Mulai maq kelebak kuning. Lalu ndeq dengan semile beli ada kamu beli, ada mahal ni. Tahu nani. Ada dah puluhan juta lah sini lah. Waktu ni kena lemes. Maka tiang pelungguh, di samping tebedagang, di samping tengaruh, di samping jari buruh, di samping kita juga mengerjakan pekerjaan-pekerjaan lain untuk mendatangkan penghasilan, baik itu pertukangan, perikanan, ape juaq aran usahe, ndeq bae lupaq saq aran nunas asbab-asbab mudahan kepada kita. Wah, laeq nyampeang leq pelungguh. Adeq saq ndeq wan nerimaq, adeq nane nerimaq, saq wan nerimaq nane lupaq lali, terus amalan maiq. Wah, piran nyampeang leq pelungguh. 35 kali. Araq due kalimat, Ahmad Rasulullah, Muhammad. Muhammad Rasulullah. Terus menerus, terus menerus dibaca Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. 35 kali, kelemaq sekali, malem sekali. Ane kelemaq sekali, Zohor sekali, Maghrib sekali, jari Isya sekali, hingga Subuh sekali, paling solah. Ahmad Rasulullah, Muhammad. Kelebihan kalimat niki saq 30, ape jagaq rahasie saq 35 kali niki? Allah Taala ndeq ngican kosong isin pengkamu. Ndeq tekican kosong isin katon. Ndeq tekican kosong siq Allah Taala isin pawon. Laguq disampun niku, iye dong tebace ndeq lalo berusaha niku kedemen. Berusaha, ndeq saq ngandalang usaha doang. Di samping usaha juga harus ada namanya doa. Sebenarnya guna Allah, dengan Dialah yang Razzaq, anu, Dialah yang Maha memberikan rezeki, Dialah yang Maha memberikan segala-galanya, Maha memberikan segala-galanya. Nah, di samping niki juga berikhtiar dan berusaha. Jelo dengan sekediq usaha, hasilnya sangat berlimpah ruah. Araq dengan saq kelemaq berusaha. Enggak entan mauq ongkos harian doang. Jadi ongkos harian nike entan. 100 ongkos harian. Kalau pegawean keleq bangket, pire? Keleq bangket 30.000. 65, 30. Telung dase. 35, ini kelemaq sampai bank doang. Enggak, abang. Alhamdulillah, sah. Tetapi enggak mengandalan balung pegawean gitu. Tetemanikang siq Allah Taala, "Hayya 'alas shalah," ndeq taek leq masjid. "Hayya 'alal falah," ndeq pegawean apa-apa. Kalau kita berusaha dan berikhtiar, muq pade meyakini saq bagi rezeki Allah Taala, muq temanikang siq Allah Taala beribadah, ndeq pade same, ndeq heran Allah Taala pelik kenite. Saq nike ape? Coba hayya 'alas shalah. Taek di masjid, taek di musala. Pokokne ini tengah di ibadah. Nah, iye tetep pulang. Imam saq pade begawean, jangan lupa zikrullah. Ingat kepada Allah, fil kasbi, di dalam berusaha, fis sinaati, di dalam pekerjaan pertukangan, ape juaq pegawean saq mun gawe yang mendatangkan usaha, mendatangkan uang niki, bahasa ulama, wala yansa zikrullah. Walau biqalbi, sekalipun zikrullah biqalbi, dalam hati. Allah, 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 Allah. Nah, niki orang-orang yang mencari penghasilan untuk kepentingan keluarga dan anak-anaknya, bahasa ulama, itulah bagian daripada mencari rida Allah, ye langan pite rahmat Allah, ye langan pite syurga Allah Taala. Pire wajar? Abid, alim, muta'alim, muqtadi. Empat. Kemudian yang berikutnya, bahasa ulama, langan pite ridho Allah Taala, wal wali. Mislul imam wal qadi, wali. Niki yang menjadi imam dan qadi. Wa kullu mutawallin masalihal muslimin, dan dengan saq diri sibuk repot isiq kepentingan orang banyak. Kepala desa, kadus, kades, RT, RW, saq runguq batur ni. Saq jari runguq batur. Ye pegawai. Fi masalihil muslimin qiyamuhu bihajatil muslimin wa aghradihim ala wifqis syar'i wa qasdul ikhlas afdalu min isytighalihi bil awrad. Dengan saq sibuk jari ngurus kepentingan orang banyak, sangat beleq pahale. Andai tak tebandingan dait wirid, beleqan pahale. Kalau seseorang niki bekerja untuk maslahat orang banyak, dan beleq pahale jari kadus, jari kades, kepala desa maupun kepala dusun, beleq pahale. Lamun saq betul-betul menjalankan tugas harian kita untuk kepentingan orang banyak. Dengan program pemerintah dilimpahkan ke desa. Desa yang mengatur. Nah, ngatur orang niki ndeq pegawean gampang, ngatur batur. Pegawean begaq sulit. Lueq begaq sulit, begaq godaan, ya. Nah, tiang sendiri mengalami. Ampurayang, tiang sendiri mengalami. Sekarang kepentingan orang banyak nih. Kurang-kurang kita teringat ojok Allah Ta'ala, dia maraq poteq. Wikan poteq. Ngei. Poteq ngei. Saq lain, saq lain tais diriq doang basah poteq. Nah, keluarga diriq doang tebantu, dengan lain itu ada yang datang Allah. Yang sama. Istilah yang maraq poteq. Memang agak banyak godaan orang yang mengurus orang banyak. Dan mengurus orang banyak itu sangat identik, apa, hampir sangat terkenal dengan fitnah. Fitnah. Mun ndeq tahan ini ujian, kalau pernah. Pernah. Memang banyak sorotan-sorotan. Tapi pekerjaan kita, kita tulus ikhlas karena Allah, Allah lah yang membela kita. Laguq tao inti mangkin pekerjaan pegawean samun gawe siq sopoq dengan, dengan alasan, dengan tujuan untuk kemaslahatan orang banyak, niki bagian daripada ibadah. Ibadah. Saq jari rungu rase kepentingan dengan lueq. Maraq contoh mangkin lueq kepentingan batur lueq. Maraq witu Bali hari Sabtu saq liwat, ane jelo Selasa, Rebu. Jelo Sabtu saq julu tu Bali niki vaksin, vaksin COVID niki. Niki gawin Pak Kapolda. Nggih, polisi itu gawe. Araq jatah araq 500 dengan. Ndeq cukup. Siq lueq dengan vaksin. Dengan niki adalah salah satu daripada kemaslahatan. Kemaslahatan orang banyak. Yang tiang sanggup jadi tuan rumah. Sanggup jadi tuan rumah. Sekalipun lueq batur saq nyolong, kenapa tuan guru ikut-ikutan vaksin? Yo, dia malah, wah, vaksin ini sendeqman puase, wah, tahu. Karena saya yakin, percaya adanya virus ini. Satu, dan ada penangkal, ada menyebabkan kekebalan tubuh. Memang lueq di media sosial, di HP-HP niki, macam-macam ini. Dari pegawai, usahanya Yahudi, pekerjaan orang Yahudi, macam-macam. Juga ada yang dibunuh. Jelo, nah, bilang jelo, ampurayang, jelo niki udah empat. Undangan mati. Dia ketuan dulu COVID apa ini? Oh, ini. Ini COVID. An COVID anan ndeq. Nah, niki jadi urusan pribadi. Saya jelas, nah, niki mungkin gawe COVID niki apa? Percaya dan apa? Diriq dengah lalo unin dengan sadu-sadu. Dengan niki wah nyate-nyate terjadi. Dengan di sadu ndeq percaya jaq sauni. Wah, wah, keluar wah, jadi nggak ada percaya ni, dia demen si Jokowi. Dia demen si presiden, lain dengan lain kait. Keliru. Saya jelas COVID niki araq. Maka kita vaksin, araq masih vaksin babi. Vaksin babi ini memilih kau ini kau itu vaksin babi. Ande mata ini. Niki maksud tiang niki napi? Maksud tiang niki karena bagaimanapun yang wajib dijaga oleh kita namanya hifzun nafsi. Wajib hukumnya menjaga jiwa. Gen tiang ndeq mele besalah. Ndeq tepun curiga ke diri. Dengan jelo niki pire-pire dise wah mauq ngencek jelo niki doang. Araq pertemuan lalu, jadi kan niki lain, niki, niki. Laguq kelueq dise saq lain keempat dise jago, ndeq mele besalah. Dengan tiang curiga leq diri, dendeq lamun aku jauq virus niki, besalah kance ketuan niki. Nah, itu bagi nie besalah kance niki. Nah, oleh karena itu, pemerintah menganjurkan menjaga jarak, dendeq paling sama. Cukup siq assalamualaikum. Yang kedua, niki hifzun nasab, menjaga keturunan. Ini, ape kapuk tentang kawin nanak. Ape kapuk tentang kawin nanak. Dendeq sembarang nikah. Ada syarat jelas, sah bahasa ulama, sah bahasa fuqaha. Dengan lueq mangkin lueq weli langan video call. Video call langan weli to Malaysia, telepon alo, alo ya. Bije merariq nu kance ni, kawin terus berat. Kamu juga buat tu. Nah, iye mun kawin niki ndeq sah. Ndeq sah. Wah, nyate ni ngeraos. Pire saksi deh. Nggih, ni kan jadi wali. Dengan saq leq Malaysia atau wali, engkah jadi wali ni. Selama berada di luar negeri. Maka kita sebagai memiliki anak perempuan atau anak laki-laki, hifzun nasab, jaga keturunan. Dene saq osep, laeq tie salah tante nikah. Wan jari ustaz kan. Saya bimbingan ni, oh, salah tante nikah lagi. Langan video call lah, baik wali lah. Cacat anak kita. Maka hifzun nasab, jaga keturunan. Kemudian hifzul mal, jaga ibadah. Kita wajib menjaga. Hifzul nafsi, menjaga jiwa. Hifzun nasab, menjaga keturunan. Hifzul mal, menjaga harta benda. Hifzul a'rad, menjaga kehormatan. Nah, ini kewajiban jago. Nah, pegawean-pegawean saq menjaga niki bagian daripada ibadah. Lueq lah pegawean tiang pelungguh sehari-hari yang bernilai ibadah, tapi tiang pelungguh tidak menyadari pegawean niki nilainya ibadah. Nah, Yesus ngaji ade supaya tahu. Lalu tepesilaq siq batur, silaq pesen tulang. Mbe pahalen pesen tulang, di samping pahalen pesen tulang juga nyampeang hajat batur. Qada'ul hawaij, yaitu menyampaikan hajat, mengisi kepentingan kebutuhan sesama, niki pahala. Araq kematian kepaten, lalu belanga, niki juga bagian daripada ibadah. Ndeq pade apa, menghilangkan tradisi belanga. Laguq ie tao wade tao saq jago, lamun saq jeleng mati saq kepitin saq kocek-kocek. Pleng, selawat. Nah, laguq lamun saq bos-bos mati ni, bebantel-bantel. Ndeq ie tao. Karena takziah beras, fungsi beras niki sebagai takziah membantu keluarga yang meninggal dunia supaya jangan terbebani dengan beban. Nah, niki tujuan. Maka tradisi niki harus dijaga. Tradisi pengadik-adik dengan toaq niki harus kita jaga. Nah, iye bahasa ulama muhafadzah ala qadimis salih. Melestarikan budaya baik yang peninggalan orang tua kita. Wal akhdhu bil jadidil asl, dan mengambil yang baru yang terbaik. Karena bukan semua yang datang baru ini baik. Araq niki datang baru yang tidak baik. Tapi yang baik kita pelihara, lestarikan. Maraq adat belangan, adat bertakziah, lalu zikiran, tahlilan, ini malam pertama sampai malam siwaq, kemudian ziarah kubur, lalu ziarah dengan toaq, lalu ziarah di guru, ini adalah peninggalan dan itu adalah bagian daripada sunnah Nabi. Muhafazah ala qadim salih wal akhdhu bil jadidil hasan. Nah. Fahaqquhu an yashtagila bihuquqin nas binaharan wa yaqtasiru al maktubat wa rawatibuha wa yuqayyimul awrad lailan. Maka orang seperti ini yang selalu sibuk dengan urusan orang banyak, sehingga tidak ada waktu peluang zikir lalu ngaji maraq dengan, maka dia memadai pahalanya sekalipun dia ngaji, sekalipun dia lalu zikir maraq dengan. Tetapi karena melayani kepentingan orang banyak niki ibadah yang bernilai sangat tinggi. Ini kayak kecewa ida, saling bau batur lantaran tugas. Tugas napi maraq dari kepala desa tugas tak bisa dihilangkan. Kemudian jadi kades, jadi penghulu, jadi macam-macam lah jadi niki yang menyentuh kepentingan orang banyak. Nah, lima wah niki mutbaca. Kemudian terakhir wal muwahhid. Muwahhid niki dengan saq merenung, mengisi batin otak niki dengan Yang Maha Kuasa. Maka banyak wali majdub. Wali niki kelihatannya maraq dengan lonely. Ada di Mekah niki. Munah kelemaq luaran sembahyang subuh, baca Quran, terus melinggih leq niki perempatan sambil merenung. Meketuan aku merenung Syekh maraq niki lalu girang lalu melinggih kita masjid Arab. Ngomong, 5 tahun kita. Yang saya pikirkan, semua yang lalu lalang dari manusia sampai tiri sampai binatang diurus oleh Allah. Diurus oleh Allah. Dan semua itu tanggungan Allah. Dan semua aturan diatur oleh Allah. Terus merenung. Allahyarham, saya Datuk Faisal, luaran saq maulid, ketenaq lalu tafakur maraq itu. Sekoto di panti. Mau nyaruan balik. Ngiring melinggih. Nah, Datuk Faisal, di Darmo, beberapa pengelinsir-pengelinsir sampai jauh midang, kami lah jauh. Ngiring menjelang. Apa tegawe anak, aku raya nas, lalu tafakur. Saking menghilangkan penat saya mau sebulan-bulan, lalu rekreasi ya. Allah ya. Nah, di situlah kita mengenal namanya muwahhid. Orang yang mustaghriqun bil ibadah bit tauhid. Merenung keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terakhir jamaah senamian, tiang ingetkan kembali. Kira-kira wah matur leq pelungguh sami, ada saq tenang dalam rumah tangga, tenang batin, kemudian ican kemudahan rezeki si Allah Ta'ala, ndeq ngadeq telu perkara. Pertama, ndeq bae lupaq lepas salam apabila tame. Rumah tangga bani, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kemudian dengan, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Setelah kita lepas salam, ndeq lupa sambil membuka baju, buka pakaian, ganti pakaian, baca Quran. Qul huwallah, Rabbil Falaq, Rabbin Nas. Ayat Kursi, dan setelah itu selawat Nabi. Apa unin setan wah ndeq naraq berlawan, aoq baju ipen balik. Apabila kita masuk, kemudian lepas. Bukti. Kamu girang kemen kereng pada konflik dan senina anak, misalnya. Karena yang menyebabkan kita konflik dan senina anak niki karena setan saq araq di bale ndeq tao ndeq kalah. Lamun kepala rumah tangga niki doktorandus, maka setannya MA, belum di bale. Lamun ite saq kepala rumah tangga, kepala rumah tangganya MA, setannya doktor. Tinggangan bae setan. Jadi kalah. Laguq ndeq naraq berlawan lamun tame bale lepas salam. Ye unin setan kaoq jadi bale. Nah, kemudian yang ketiga, yang kedua, ndeq lupa para peteten baca selawat Nabi, istighfar. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bocah lain ketenangan hati. Yang maaf, jamaah. Walau saya cerita paling kediq saya baca selawat Nabi bilang malam 100. Ada 1000. Allah, ini kocok-kocok. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina. Sampai ke Astagfirullah al-azim, innahu kana ghaffara. Astagfirullah al-azim, innahu kana ghaffara. Sampai bukti ya ketenangan batin kelemaq itu, ndeq takut tuis, ndeq takut sembahyang tahajud. Nah, kemudian ndeq lupa baca Asmaul Husna. Sawah matur ini, ya Karim, ya Karim, ya Rahman, ya Rahim, ya Ghani, ya Razzaq. Insya Allah dengan Asmaul Husna, sifat-sifat Allah yang maha murah, Allah akan memberikan kemudahan di dalam kemudahan. Ingat satu, tame bale lepas salam. Baca Quran. Para tindoq baca selawat Nabi, istighfar. Sehari-hari ndeq lupa baca Asmaul Husna. Sembilan Asmaul Husna niki. Ini kawin-kawin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan jamaah satu Cina kebetulan saat ini sedang kurang sehat. Ada sakit, dalam kesehatan. Amin. Saat dalam keadaan susah, ada angkat susah. Dalam keadaan bingung, ada belah kebingungan. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. اللهم بارك لنا في أقوالنا، بارك لنا في أفعالنا، بارك لنا فيما رزقتنا، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الفاتحة. بسم الله.